rester va choir dans la bouche pourrie de la mort. Vous aguets dans ces parages sournoises. J'épiais le déclin de mes ennemis. Mes tendres bébés, mes pauvres princes, fleurs moutons, parfum mes sangs, si vos douces âmes flottent dans l'air avant d'être jugées pour l'éternité, planez autour de moi sur vos ailes légères. Écoutez les pleurs de votre mère. Planez autour d'elle. Dites-lui, c'est quitte à quitte. Si notre enfantine aurore est plongée dans la vieille nuit. Veux-tu, ô Dieu, abandonner ces deux agneaux et les jeter dans la gueule du loup? Dormais-tu quand cette action fut accomplie? Et quand mon doux fils et mon saint Henri moururent. Vie morte que je suis, regard aveugle, pauvre spectre d'une vivante, douleur mise en spectacle, honte du monde, proie du tombeau usurpé par la vie. Repose ton être sans repos sur ce sol anglais où sont nées les lois, et qui est devenu contre toutes les lois, ivre du sang des innocents. Oh, quel beau tu m'offrais une tombe, comme tu m'offres un triste siège. Je ferai mes os au lieu de les reposer ici. Ah, qui donc, hormis nous, a sujet de pleurer? Si l'ancienne douleur est la plus vénérable, accordez à la mienne le bénéfice de l'âge. Qu'elle se convulse à la place d'honneur. J'avais un Édouard, un Richard l'a tué. J'avais un Henri, un Richard l'a tué. Tu avais un Édouard, un Richard l'a tué. Tu avais un Henri, un Richard l'a tué. J'avais un Rotland aussi, c'est toi qui l'as tué. J'avais un Richard aussi, tu as aidé à le tuer. Tu avais un Clarence aussi, et Richard l'a tué. Ce chien qui eut des crocs avant d'avoir des yeux. Ce hideux destructeur de l'œuvre de Dieu. Ce bourreau qui arrache à nos yeux des larmes de fiel. Ce tyran suprême de la terre. C'est ta matrice qui l'a expulsé pour nous traquer jusqu'à la tombe. Ô Dieu juste, ô compensateur équitable, merci, merci d'avoir poussé ce dogue à dévorer le ventre de sa mère et à la jeter parmi ceux qui gémissent, leur compagne sur le banc de la douleur. Oh, femme d'Henri, ne te réjouis pas de mes mots. Dieu m'est témoin que j'ai pleuré les tiens. Laisse-moi parler! Je suis affamé de vengeance et je me rassasie en contemplant ta douleur. Ton Édouard est mort, qui tua mon Édouard. Ton autre Édouard est mort, qui avait poignardé mon Édouard. Ton Clarence est mort au paiement de mon Édouard. Et tous les spectateurs de cette scène tragique, l'adultère Hastings, River, Vaughan et Gray, sont étouffés avant le temps dans la nuit de leur tombe. Seul Richard vit encore, noir courtier de l'enfer, mais toute proche, voici sa fin lamentable et non lamentée. Déjà, je vois s'ouvrir la terre, flamboyer l'enfer, rugir les démons, prier les saints pour qu'ils soient emportés loin d'ici. Dieu bien-aimé, je t'en conjure, tranche le fil de sa vie, que vivante après lui je puisse dire, le chien est mort! Tu m'avais prédit qu'un jour viendrait où je céderais ton aide pour maudire cet araignée. Cet horrible crapaud bossu! Je t'appelais alors vaine effigie de ma fortune.
miniature représentation de ce que j'ai dit. Affiche agréable d'une parade horrible parvenue, précipitée dans l'abîme. Une dignité d'enseigne, un souffle, une babiole, une reine de carnaval, simple figurante sur la scène. Eh bien, où est ton mari maintenant? Où sont tes fils? Où sont tes frères? Qui s'agenouille devant toi et dit vive la reine? Où sont les lords prosternés qui te flattaient? Ou les foules qui t'acclamaient? Recense tout ceci et vois ce que tu es. Tu fus heureuse épouse, tu es veuve désolée. Tu fus joyeuse mère, tu en déplores le nom. Tu fus reine, tu es accablée de misère. Tu étais suppliée, te voilà suppliante. Tu commandais à tous, tu n'es plus obéie. Tu faisais peur à tous. Maintenant tu as peur. Tu me méprisais. Enfin je te méprise. La roue de la justice a tourné et t'a laissé vrai proie du temps. Maintenant, c'est ton cou superbe qui porte le joug. Qu'enfin, je fais glisser de ma tête accablée et je t'en laisse tout le poids. Toi qui espères ton malédiction, reste. Mon Seigneur maudira. Veille le jour, je la nuit. Compare au bonheur mort ta vivante infortune. Imagine tes enfants plus beaux encore, leur assassin encore plus hideux. Exalter une perte en l'auteur bien pire. N'oublie rien de ceci. Et tu sauras maudire. Ma parole est prononcée. Aiguise-la de la tienne. Tes malheurs la rendront aussi aiguë et perçante comme la mienne. Crapaud, où est ton frère Clarence, le petit nez plein ta jeunesse son fils? Monstre! Au sang, mes enfants! Où est le bon ici? Soyez calme et parlez-moi doucement. Tu es mon fils? Oui, grâce à Dieu, à mon père et à vous. Alors écoute patiemment mon impatience. Oh, madame, je tiens secret de vous et je ne supporte pas les reproches. Oh, laisse-moi parler. Soit, je n'écouterai pas. Je serai douce et modérée dans mes paroles. Ah, et bref, sous la bonne mère, je suis pressé. Tu es pressé? Moi, j'étais attendu dans les tourments et l'agonie. Mais ne suis-je pas venu vous soulager? Non, par la Sainte Croix, et tu le sais. Tu es venu sur cette terre pour faire de la terre mon enfer. Un fardeau douloureux fut pour moi ta naissance. Mon cerveau et hargneuse fut ton enfance. Aigri, désespérant, sauvage ton temps d'école. Ta jeunesse, hardie, effrontée, aventureuse, ton âge mûr, altier, fourbe, sanguinaire, plus calme et plus dangereux, caressant dans la haine, que tu me citais une heure de bien-être, que j'aurais goûté à ta compagnie. Mais si ma vie vous dérange tant que ça, je peux toujours me remettre en marche, madame. Écoute-moi, je t'en prie. Mais vous parlez avec trop d'aigreur. Un seul mot. Je ne te reparlerai jamais. Soit. Par un juste décret de Dieu, tu meurs dans cette guerre avant de l'avoir gagnée. Ou de vieillesse et de chagrin, je meurs moi-même. Quoi qu'il en soit, je ne reverrai plus ton visage. Eh bien, sois accablé sous ma malédiction, qu'au jour de la bataille, qu'elle t'écrase sous un poids plus lourd que ton armure. Je prierai tes ennemis, à qui les âmes légères, des enfants d'Édouard, jeteront les mots de victoire et de succès. Sanglant tu es, sanglant sera ton sort. L'infamie de ta vie te suivra dans ta mort. J'ai plus que raison de te maudire. Mais ne
Amen. Merci. Nous entendons maintenant Muriel, Laurent. Non, c'est moi qui me trompe, du coup je me suis déconcentré. Moi j'ai marqué la mégère là. Est-ce qu'on a fait le contraire? Autant pour moi les amis. C'est donc Lucie Cloto que nous entendons. Luca Abdul. Nicolas Macor. Andy Durand. Karine Wadid. Et Kevin Swego. Le songe d'une nuit d'été. C'est quand vous voulez. Qu'as-tu fait? J'étais complètement mépris. J'ai mis la liqueur d'amour sur la vue d'un amant fidèle. Forcément résulté de ta méprise l'égarement d'un cœur fidèle et non la conversion d'un perfide. Ainsi le destin l'ordonne. Pour un homme qui garde la foi, des millions doivent souffrir. Va! Cours à travers le bois, plus rapide que le vent. Et cherche à découvrir Helena d'Athènes. Elle a le cœur malade. Souffle et soupire d'amour qui ruine la fraîcheur de son souffle. Tâche de l'amener ses par quelques illusions. Lorsqu'elle apparaîtra, je charmerai les dieux de celui-ci. Je pars, vois comme je pars. Aussi rapide que la flèche du Tartare. Belle fleur d'une nuance pourprée, blessée par l'archer Cupidon, pénètre la prunelle de ses yeux. Lorsqu'il verra son amante, qu'il la trouve plus splendide que la Vénus des cieux. Lorsqu'elle apparaîtra, à toi de lui implorer le remède de ton mal. Oh, mais attendez, Helena est à 2 pas d'ici. Et le jeune homme que j'ai charmé par méprise revendique auprès d'elle ses honoraires d'amant. Assister au à ce triste spectacle. Seigneur, ce que ces mortels sont stupides. Cachons-nous et mettons-nous de côté. Puis qu'ils feront révéler la Vénus. Pourquoi imaginer que je te fais l'amour par mépris? Le mépris et la dérision ne s'accompagnent pas de larmes, mais regarde! Quand je me déclare, je pleure.